Malawi Today. Station nthawi tsopano ndiweni koloko. Kuno ndi ku Zodiac Broadcasting Station ZBS ndi nthawi ya nkhani zathu mchichewa. Batsani nkhani zimasanano ndine Merifa Chigodoli poyamba nayi mitu yake. Aphungu 131 anajomba nyumba ya malamulo mmawawo zomwe katswiri pa za ulamuliro wati zokhumudwitsa kwa oyimirira. Akuluakulu pa chipatala cha Rumphi atsimikiza kuti ali ndi odwala yemwe akumuganizira kuti akudwala nthenda ya pakhungu ya mpox. Nthambi ya Dodma yadzudzula mchitidwe wa alimi ena omwe akugulitsa mbewu zawo zili munda. Ndipo muzamasewero kampani ya TNM yati yafikira bungwe lona chilungamo pa malonda ofuna kumvetsetsana pa khadi la mpamba limene anthu otsatira mpira wa miyendo adzigwiritsa ntchito akafuna kuonera masewero. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Zodiac yapeza kuti aphungu a nyumba ya malamulo anajomba nyumbayi mmawa wa lero. Titawerengera aphungu omwe anachita nawo zokambirana kuphatikizapo nduna sanadutse 65 mwa aphungu 193. Izi zachititsanso kuti mafunso ena omwe anali pa ndandanda otayankhidwe ndi nduna asawayankhe kamba kuti eni ake munalibe nyumbayi. Mmodzi mwa olankhulapo pa za ulamuliro wabwino Awire Kambwandira wati zikuchitikazi zokhumudwitsa anthu omwe aphunguwa amawayimirira. Alex Banda ali ndi nkhani yonse. Pafupifupi aphungu a nyumba ya malamulo 130 mulibe nyumba ya malamulo lero. Mafunso kuchokera kwa phungu wa dera lapakati m'boma la Rumphi Amagdor Aaron Chidumba Mkandawire komanso a Julius Chiwone Mwase akunkhata Bay omwe amaoneka pa mndandanda wa mafunso otayankhidwe ndi nduna sanayankhidwe kamba kuti aphunguwa munalibe mnyumbayi. Wachiwiri kwa sipikala wa nyumba ya malamulo a Aisha Mambo Adams mwachidule anaonetsa kusakhulira kwawo ndi kusapezeka kwa ena mwa aphungu mnyumbayi. Kodi phungu wadera lapakati m'boma alibe mnyumba muno? Mulibe. Toti ndipite kufunso 65 kuchokera kwa phungu wadera kumpoto chakuzambo m'boma Nkhatabe. Alipo? Oh my God. Kusapezeka kwa aphungu ambiri m'nyumba ya malamulo kwachititsa kuti bungwe loonetsetsa kuti zinthu zikuchita poyera komanso ulamuliro wabwino la Center for Social Accountability and Transparency CSAT limemeze kuti lamulo lija loyitanitsa aphungu kuchoka ku nyumba ya malamulo liyambe kugwira ntchito kamba kuti aphungu ena akuchita zakanga ndi wamba. Awire Kambwandira ndi mkulu wa bungwe la CSAT. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri chimene tikuona tsopano tili ndi aphungu ena a nyumba ya malamulo amene asiya ndithu kuyimirira Malawi akuonera kuti akutumikira zofuna zawo. Izi mwina tsopano chifukwa chake anthu tikufuna kunena kuti lamulo lija section 65 lonena kuti amalawi azikhala ndi ufulu oyitanitsa phungu amene wasiya kuwayimirira libwererenso. Malinga ndi malamulo mnyumbayi sipikala ali ndi mphamvu zoti aphungu omwe sakubwera mnyumbayi asamawapatse ndalama zawo za ukadziwotche kamba kosapezeka mnyumbayi. Mwa Zodiac kuno ku nyumba ya malamulo ndine Alex Banda. Akuluakulu pa chipatala cha Rumphi atsimikiza kuti ali ndi odwala yemwe akumuganizira kuti akudwala nthenda ya pakhungu ya mpox. Mneneri wa zaumoyo m'bomali Esau Nkamanga wati odwalayo ndi mnyamata wa zaka 19 ndipo amachokera m'mudzi wa Magodise pansi pa mfumu yayikulu Ntuwalo kumpoto kwa boma la Mzimba. Olankhulapo pa nkhani za umoyo a George Jobe wati mu nthawiyi pomwe odwalayo akumuganizira chabe anthu mdziko lino adalire uthenga okhawo ochokera ku nduna wa zaumoyo. Brian Machere wadza ndi ripoti.
mneneri wa zaumoyo ku Rumpi Esau Mkamanga wati odwalayo yamaganiziridwa kuti ali ndi nthenda ya mpox anafika naye ku chipatalachi lolemba masana. Amkamanga ati achipatala atenga kwa odwalayo zinthu zomwe akufuna akayeze pofuna kutsimikiza ngati ili ndi nthendayi kapena ayi, ndipo atumiza ku Lilongwe. Chipinda choyezera matenda chomwe chili pa chipatalachi chilibe kuthekera kuleza matenda otere. Anthu omwe akusamalira odwalayo awaphunzitsa momwe angamusamalire komanso malo omwe odwala pa chipatalachi amafikira pofuna kukalembesa vuto lomwe ali nalo, awatira mankhwala poopa kufalisa nthendayi. Izoonadi kuchipatala cha Rumpi chachikulu kwapezeka munthu wamuna amene ali ndi zaka 14 amene akuganiziridwa kukhala odwala wa matenda amene amachedwa kuti mpox. Mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network Jobe walangiza Malawi kuti mu nthawiyi adalire uthenga ukhawo ochokera ku nduna wa zaumoyo. Iye wati izi ziwakumbutse anthu mdziko muno kuyambiranso kutsatira njira zopewera nthendayi monga kusamba m'manja ndi sopo. Anthu akuyenera kudalira unduna wa zaumoyo kuti nthawi zina tikambokambirana mapeza kuti mwina ndi chomwecho kapena si chomwecho. Malamazodia ku Rumpi ndine Brian Machere. nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi yadzudzula mchitidwe wa alimina omwe akugulitsa mbewu zawo zili m'minda ponena kuti mchitidwewo ukhonza kukolezera njala mdziko lino. Mneneri wa nthambi ya Chipiri Khamula wati alimiwa akugulitsa mbewuzi kwa ochita malonda ena omwe akunyengerera anthu ovutika kumudzi, ndipo ati mafumu ena akukhala patsogolo pa mchitidwewo ponena kuti akupindulapo pothandizira ochita malonda awo kugula mbewuzo. Akhamula ati nzodandaulitsa kuti izi zikuchitika boma ndi mabungwe alilikiliki kupereka chakudya kwa Amalawi oposa 5.7 miliyoni omwe alibe chakudya. Iwo akufotokoza kunyanya mosabisa mawu zikutipatsa mafunso ndi mayankho kuti kodi tikagulitsa zokolola zonse zidakali m'munda tidya chani pang'ono miyezi imene ikubwerayi. Bwana kusadikira tikolole nkugulitsa pang'ono zinazo nkusunga kuti zithandizire miyezi imene ikubwerayi. Mchitidwe wokolezera njala osasimbika ndipo ndizomvetsa chisoni kuti ukufala kwambiri pomwe ife ngati Protima imene ndi nthambi ya boma komanso mabungwe osiyanasiyana tikugwira ntchito usana ndi usiku kuthandiza anthu 5.7 miliyoni okhudzidwa ndi njala m'mizinda yonse 9 ya mdziko muno komanso maboma onse 28 pansi pa ndondomeko chimene timachula kuti Link Season Food Insecurity Response. Tikudziwa bwino lomwe kuti mayiko mabungwe kuganiza zochepetsa komanso kuyambitsa kuthandiza lomwe amapereka mayiko osauka. Mbezi lingakhale pafupi kusonkhanitsa ndalama zankhaninkhani zothandizira anthu okutikitsitsa ngati mmene takhala tikuchitira monga nthambi ya boma. Tiyeni tisiye mchitidwewu kuti ndalama zomwe tingapeze ku boma komanso mayiko mabungwe zithandizire okhawo omwe akutikitsitsa ndi njala futi sanakolole pang'ono pomwe osati ochita kuikodola njala chifukwa chokugulitsiratu zokolola zonse mosaganizira zamawo. Ndi mwapaderadera tikupempha makhonsolo onse mdziko muno komanso nthambi zonse zokhudzidwa kuti zilengepo gawo kudziwitsa komanso kuphunzitsa anthu zakuopsa kwa mchitidwewu. mneneri wa nthambi ya Dodma a Chipiri Khamula. Nduna ya zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo a Owen Chomanika yavomereza kuti dziko lino silikuchita bwino polimbana ndi mchitidwe odula mitengo mwachisawawa komanso kusamalira zinthu zina zonse zachilengedwe. Ndunayi kuti potengera momwe zinthu zilili pano zinthu zachilengedwe mdziko lino zili pa chiopsezo. Yawanena izi pa msonkhano okambirana ndi atsogoleri a mayiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pachuma pamomwe angachitire pothana ndi mavuto pa ntchito yosamalira zachilengedwe. Achomanika akuyankhula ndi Winston Kayimira. Mitengo yathu ikudulidwa kwambiri pano tikuluza mitengo kwambiri moti pa tsiku mapezeka kuti kungoyika ka program kena kuti tikagwire ukuku makala mapezeka pa tsiku matogwira makala msewu umodzi makala matumba 1000 chakuti ndiye kuti mitengo ikupita koma iwo asonde abale amene amathandiza za chitukuko amanenanso kuti autenga nawo gawo mbali imene ndiye pamene kuti atikomane chifukwa iwo amayang'ananso za chitukukozi ndiye tione kuti kodi akupanga chani nawonso mbali izizi akamati akupanga nawo za environment za forest akupanga chani iwowo kuli bwino tikambirane nawo
kuti ngati mufuna kupanga mupangeko izi chifukwa kuyamba chaka chatsopano cha zachuma. Ndamukamba kuti palinso mavuto pa nkhani ya usodzi mwina mavuto ndiyotani tini mavuto ndithu chifukwa ku Malawi kunoko kuteko nsomba zimene ifeyo timadya ngati dziko ngati Malawi ndi 700,000 metric tons pa chaka koma nsomba zimene zikupangidwa produce Malawi munomo zimene ifeyo tikutulutsa kunyanja kaya ndi madamomo ndi 200,000 ndizo zambiri tikuyenera kumagula kunja kumayitanitsa zonsezi zikupezeka ifoti mwina even imene tupangira nyanja yathu ija anthu amatha kukaphamo nsomba chifukwa situpanga monita umakangopha nsomba ting'ono zisanakule sizoni isanayambe panopa alimi athu amadamu ndi ochepa tikuyenera kuti tikuze chifukwa tikukumana nawo anthu kuti iniyo mukamapanga mbali iyi muyang'ane mbali iyi chifukwa mavuto ifeyo tikwadziwa ngati dziko. aweni chomanika nduna zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo mukumvera nkhani yochokera pano pa Zodiac ndipo muli ndine Merifa Chiguduli tionenso mitu yake tisanapitirire. Nthambi ya Dodma yadzudzula mchitidwe wa alimi ena mwakugulitsa mbewu zawo zili m'minda. Akuluakulu a chipatala cha Rumphi atsimikiza kuti ali ndi odwala yemwe akumuganizira kuti akudwala nthenda ya pakhungu ya mpox. Aphungu 131 anajomba nyumba ya malamulo mmawawo zomwe katswiri pa zaulamuliro wati zokhumudwitsa kwa oyimirira. Mzamasewero kampani ya TNM yati yafikira bungwe loona zachilungamo pa malonda pofuna kumvetsetsana pa khadi la mpamba limene anthu otsatira mpira wa miyendo adzigwiritsa ntchito akafuna kuonera masewero. Tipitirire ndi nkhanizi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP chigawo chapakati a Alfred Kangata adakalibe m'manja mwa apolisi ndipo sizikudziwika ngati akaonekere ku khoti lero. Akangata wamanga dzulo powaganizira kuti adagwiritsa ntchito certificate ya form 4 yomwe akuti adayipeza mwachinyengo. Mneneri wa polisi mdziko lino Peter Kalaya wati iwo akuchitabe zina ndi zina zofunikira asanawatengere Akangata ku khoti. Bungwe lotoya misonkho la MRA layika pa msika wachipandepande galimoto zopitirira 200 zomwe eni yake alephera kulipira misonkho atayitanitsa kunja. Galimotozo zomwe zili pa chipata cholowera ndi kutulukira mdziko lino cha Songwe azigulitsa pa 26 Machi chaka chino. Mneneri wa bungweli Awilma Chalulo atsimikiza izi zomwe ati sizachilendo koma katswiri pachuma Sam Chiwaula wayikira kumbuyo bungweli ponena kuti vuto ndi galimotozo posakonzekera bwino. Galimotozi zomwe zilipo 209 ndipo zili pa chipata cholowera ndi kutulukira mdziko lino cha Songwe ku Karonga azigulitsa pa 26 March. Mneneri wa bungweli Awilma Chalulo watsimikiza za izi zomwe wati sizachilendo. Katswiri wa zachuma Sam Chiwaula wayikira kumbuyo bungweli ponena kuti vuto ndi eni galimotozo. Malawi timachamanjira kuti mukagula galimoto ndisagulisa kapena ndigula galimoto ndibwenze mvende koma ukuiwala kuti inako sinasungenda yama zodani zombonera galimoto ya baba kuti nikozonena kuti muma yakuisa kapena imwala ikulakwa kuti enako kugula galimoto sana kuonekera kugula galimoto chimoto moti kukwatira mkazi usana kuonekera kuti mkazi ndikamugula dress kapena chirungu. Malipoti akuonetsa kuti mchaka cha 2024 dziko la Malawi lidali ndi galimoto zopitirira 20,000 ndipo mwezi wa Disemba wokha mchakachi ndalama zokwana $298 million zidagwira ntchito kuyitanitsa galimoto. Izi zidachititsa dziko lino kukhala pa namba 166 wa mayiko oyitanitsa galimoto pa dziko lonse zomwe zambiri zimachokera m'mayiko a Japan, South Africa, Thailand, Britain ndi Germany. Izitu zikudza pomwe ndalama zakunja zikusowa mdziko lino. Leya Malekano kuwerenga ripoti lomwe alemba Luka Beston. Apolisi mboma la Mangochi atseka polisi ya Katema anthu okwiya ataononga ndi kuba katundu wa ndalama za nkhaninkhani pa polisipo. Mneneri wa polisi ya Mangochi Atepa Ndauti wati izi zachitika dzulo potsatira mphekesera zoti anthu omwe adapha kabaza wina awagwira ndipo akuwasunga pa polisipo komwe anaononga nyumba za polisi komanso ofesi ya polisiwo. Atepa Ndauti ati kuchuluka kwenikweni kwa ndalama za katundu yomwe wabedwa kapena kuonongeka sikudadziwike koma padakali pano apolisi onse
ndi mabanja awo awasamutsako. Western Guta ali ndi ripoti. Atepani Daudi ati anthu a m'midzi ya Chilembwe ndi Katema aba kuononga ndi kutentha katundu wa apolisi komanso polisi imene. Iwo ati ndalama zokwana 2.4 miliyoni kwacha katundu wa mnyumba monga wairesi ndi zakanema, njinga za moto ngakhale pepala za maphunziro zabedwanso kapena kutenthedwa pomwe galimoto la apolisi aliwononga. Malingana ndi mneneri wa apolisiyu, izi zinachitika mphekesera zitamveka kuti anthu omwe anapha kabaza wina Asinoya Damiano wa zaka 30 awagwira ndipo akuwasunga pa polisiyo pomwe anayamba chipolowechi mnyumba ndi ku polisi. Nyamata wina odziwika bwino yemwe amapanga business ya kabaza pa trading center ya Katema waphedwa ndi anthu omwe saodziwika bwino, ndipo zolo kunamveka phekesera kuti anthu amene wagwidwa zomwe sizoona, ndipo anthu amudzi anatutana nkupita ku ofesi yathu ya kwa Katema kuti munthu amene atulutsidwe akuti alange ukha, koma atawuzidwa kuti nkhani ndi yabodza iwo sanakhulupirire ndi pamene anayamba zipolowe. Aphwanya ofesi komanso nyumba zitatu za maofisa zathu, nyumba imodzi aucha katundu yense pomwe zina ziwirizo angubamo katundu wa nkhani komanso aphwanya Land Cruiser yathu yomwe tinayitumiza kuchokera kuno kwa rent station ndi asilikali athu. Pakadali pano ofesi ya kwa Katema tayitseka ndipo asilikali athu onse tawasamuka. Koma mneneri wa apolisiyu wati pomwe zipolowezi zimachitika nkuti achiwembuwo anali asanawagwire. Apolisi omwe akhudzidwa ndi chipolowechi pamodzi ndi mabanja awo awasamutsa padakali pano pomwe kafukufuku ali mkati wofuna kugwira anthu omwe apha kabazayo komanso omwe achita chipolowechi. Ine Western Guta, Mangochi. Mzamasewero kampani ya TNM yati yafikira bungwe loona chilungamo pa malonda la CFTC pofuna kumvetsetsana pa khadi la mpamba limene anthu otsatira mpira wa miyendo azigwiritsa ntchito akafuna kuonera masewero a ligi yayikulu. Bungwe la CFTC linalowirira anthu ena atadandaula kuti kugwiritsa ntchito khadi nkowakakamiza kukhala pa network ya kampaniyi. Koma mkulu woona za malonda ku kampani ya TNM Sobuza Ngwenya watuza kuti mgwirizano okomera mbali zonse zokhudzidwa uchitika ligi ya chaka chino ikamayamba mwezi wa April. Sampanda akutuza zambiri mripoteri. Ganizo la kampani ya TNM lobweretsa khadi la mpamba kuti anthu adzigwiritsa ntchito akafuna kuonera masewero a Super League linautsa mapiri pachigwa kamba kuti anthu ena anakadandaula ku bungwe loona chilungamo pa malonda la CFTC limene linalandira dandaulo loti kugwiritsa ntchito khadi ya mpamba ndi chimodzimodzi kukakamiza anthu ena kusiya network zawo chifukwa ndondomekoyi ikupezeka pa network ya TNM yokha. Kwa miyezi ingapo mu ligi ya chaka chatha kampani ya TNM inayesera ndondomeko ya makono yogwiritsa ntchito lamya za m'manja pofuna kulipira ndalama ku masewero a ligi yayikuluyi, ndipo akuluakulu anayiyamikira ndondomekoyi kuti inali yabwino. Mkulu oona za malonda ku kampani ya TNM Sobuza Ngwenya watiuza kuti pali phindu lochuluka maka kwa matimu pogwiritsa ntchito khadi, ndipo zokambirana ndi nthambi zonse zokhuzidwa zikatha iyambe kugwira ntchito ligi ya chaka chino ikamayamba mwezi wa April. Ndalama zimene zimatoleredwa pa gate zija zikumapezana ndi zovuta zambiri. Wina amapezeka kuti watola wacholera mtumba, ndalama zija osamaoneka. Ndiye teknoloji imene ife tikukhulupirira kuti ndi yabwino kwambiri yoti ithandize kuti ndalama zija zizilowa m'maakaunti bwinobwino. Tinayiyamba bwinobwino mu 2024. Ndiye tinapeza kuti kunali anthu ena odandaula, ndipo ife ngati TNM tikugwira nawo ntchito limodzi tione kuti vuto limenelo tithane nalo, takhala tikukambisana ndipo zokambisana zili kumalechereche ndipo tikudziwa kuti zitha chaposa chedwa pano. Mneneri wa bungwe la Competition and Fair Trading Commission Innocent Helema anatiuza kuti timpase kaye nthawi kuti afunse kwa akuluakulu a bungweri pa nkhaniyi. Malawi ndi limodzi mwa mayiko ochepa amene akupanga zinthu zamakedzana zolipira ndalama pa chipata pofuna kuonera masewero. Ndi nkhani imeneyinso tafika pa mapeto pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Aphungu 131 anajomba nyumba ya malamulo mawawo zomwe katswiri pa za ulamuliro wati nzokhumudwitsa kwa owayimirira. Akuluakulu pa chipatala cha Rumphi atsimikiza kuti ali ndi odwala yemwe akumuganiza kuti akudwala nthenda ya pakhungu ya mpox. Nthambi ya Dodma yadzudzula mchitidwe wa alimena omwe akugulitsa mbewu zawo zili m'minda. Muzamasewero kampani ya TNM yati yafikira bungwe loona chilungamo pa malonda pofuna kumvetsetsana pa khadi la mpamba limene anthu otsatira mpira wa miyendo adzigwiritsa ntchito akafuna kuonera masewero.
nkhani zathu ndi zomwezi. Ndine Merifa Chiguduli, masana abwino. Tsopano imvani za nyengo. Masanano kuli nyengo ya mitambo yapatali komanso mvula ikuyembekezereka kugwa m'madera ochepa maka mchigawo chakumpoto. Mphepo ikuyembekezereka kuwomba mwamphamvu pa nyanja zathu nthawi zina. Kwa Ngabu nyengo yake ifika pana 29 degrees Celsius, ku Mangochi 27 degrees Celsius, ku Lilongwe 26 degrees Celsius, ku Blantyre 24 degrees Celsius, ndipo ku Mzuzu 22 degrees Celsius. Mphepo ikumba kuchokera chakumvuma koma idzombe ya mkuntho m'madera omwe mukugwa mvula ya mabingu. Pofika mmawa timze nyengo ya mvula kupitirira maka mchigawo chakumpoto. Dzuwa lilo wa 6 minutes to 6 ku Blantyre, 3 minutes to 6 ku Mzuzu ndi a minute to 6 ku Lilongwe. Za nyengo kuchokera ku nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi. Nali ndine Dave Tisungane Majawa. Masana abwino.